Lewandowski! Główka! Lewą stronę, gdzie biegniesz? Hej! Do przodu! Stanowski! Nie ma go. Wraca. Mariusz! Looking good, man. Looking shag, man. Widziałeś to? Tak. Już? Nagradę. Nie, to było tak szybkie, że nikt nie widział. A ty się ruszyłeś w ogóle? Bo... No widzisz? On z tym chce do mnie na sparingi przyjechać. Właśnie tu bam! Co tu? Zapaśnik. Obalanie, zobacz. Ale obalanie, zobaczycie. Wiesz co? Mamy zadzwonić do KSW i powie tak, słuchajcie, zabierajcie go z tego Olsztyna. Słuchajcie, jest taki To na problem. pewno zrobi, ale myślę, że nie potrafi. Problem polega na tym, że najpierw trzeba obalić, tak? Obalisz, a w parterze trzeba też robić. I'm joking, man. Dobra, weź tym człowieku, teraz kontuzjujesz mnie. Odejdź ode mnie. Chciałbym też potrenować, nauczyć czegoś. Druga rzecz, Mamer walczy z Majkutem, więc na pewno coś posparujemy. No i co, no, jak się uczyć, to się uczyć od na przykład tego, który pokonał Mariusza Podzianowskiego, więc wszystko się tak składa w jedno. Zawsze jest to pomocne i owocne, jak robisz z kimś nowym, kto stójkę ma znakomitą, ręce bardzo dobre. Czegoś mnie nauczy, coś przekaże mi, ja jemu coś może. Zapasy może skończę. Moment, czy na etapie planowania tego narodowego i rozmowy była jakaś taka inwencja z twojej strony, żeby KSW spróbowało ściągnąć Roberto Sodlicza? Znowu. Ominijmy to pytanie. Nie było go. Dobrze, przepraszam cię bardzo. Kolejny Daleko? Do połowy. To be back here now in the National Stadium, unbelievable. Like, best feeling. Missed it all so much and I can't wait. Ever since the last fight, this is all I've wanted. I wanted the rematch. 2.5 years out, obviously it's killed me. I've been sat at home. All I've been wanting to do is get back training, get back fit, get back healthy. And here I am with the best opportunity I could ever get. When I signed to KSW, the dream of the National Stadium, so here we are. To będzie walka! Walka na pięści! Lewą stronę, gdzie biegniesz? Hej! W tą stronę! Do przodu! O kurde. Przepraszam, uczę się od najlepszych. Nie, ja wszystko słychać. Mecz prowadzi. Słyszycie? Najlepszy. Ty zawsze musisz pokazać, że ty przychodzi. Czy na rybach jesteśmy, gdzie byśmy nie byli. Zawsze twoja dupa ostatnia przychodzi, nie? Zawsze musisz udowodnić, że ty tu rządzisz. Na rybach. W ogóle wolę na rybach niż tutaj, ale tu też jest fajnie. A może on odejść, bo ja widzę, że on już tu jego gęba mi się nie podoba. Znaczy, ja dzisiaj w ogóle nie dotykam żadnej kamery. Oni. Ja tylko nadzoruję dzisiaj. Zawsze te setki psujesz ty. Jest tylko dwóch zawodników, którzy walczyli na pierwszym Koloseum, to jesteś ty i Mariusz. Miałeś walkę wieczoru i teraz uważaj, teraz też masz walkę wieczoru. Powiem ci, że jeśli chodzi o coś takie rekordy czy coś, to zawieszasz bardzo wysoko. To ja nie wiem, czy kiedykolwiek komuś uda się pobić ten rekord. Jest to dopiero druga gala na Narodowym. Komu musimy się rozstać? No czego zimno jest, cholera. Nie, no i to bardzo tu od wczoraj cały dzień. Ale jesteś ubrany. To train with Mateusz is great. He's a great athlete, and obviously for him to get the win there, that was great. It's unbelievable to train with. His wrestling's at next level, so he will be champion in that division. He had a really short camp. It only was like a 2-week camp, so I was just teaching him because I'm tall southpaw like his opponent. Just teach. I won't even say teaching now. More moving around with him. Just being a body basically. So I would like just throwing shots at him, and then he was using that to get his entries and stuff like that. Do kogo ze świata MMA jesteś podobny fizycznie? Tak? Kurde, jak patrzę na Sienrusa, tak Artur Szpilka. Nie, Marcin Najman. Wiesz, że to damy? Marcin. Guten Tag. Witam wszystkich kibiców z Niemiec. KSW XTB Exclusive Fight. O kurde, jaki mały. Wiesz o co chodzi? Jestem obcokrajowcem. Oczywiście. Ciężko mi jest, rozumiesz? Mówisz to od 10 lat. Tego ja nie mówiłem. Byłem tutaj 6 lat temu, nagrywałem z tą setki, jak cię zadawałem pytanie, mówisz, wiesz, bo ja nie do końca jeszcze po polsku mówię. Ja Ty mówisz wiesz, polski? ja nie jestem z Polski. Okej, dobra, ty nie wiesz? mogę polski mówić. Le Marseillais qui me parle, Irlement perdu, il m'a partu, Irlement c'est gaffu. Dis moi. XTB. XTB. KSV. Parlez-vous.
To już tak może bardziej na poważnie, chyba że chcesz na niepoważnie. Ja je robię cały czas, kurwa. Tam powiedziałem poważnie, o co ci chodzi. Okej, dobra. Poważna organizacja, poważnie odpowiada, ja wiem, no. W tylu wywiadach mówiłem, ale powiem ci jeszcze raz, co to znaczy dla mnie zawalczyć na największym wydarzeniu, mam nadzieję, że w historii, co najmniej w Polsce, sportowym, jeżeli chodzi o MMA. Walkę wieczoru, brać tu w ogóle udział i walczyć w takim zacnym gronie zawodników z takimi kibicami, dla mnie to jest jakby jasne, po to tu jestem, by walczyć i wygrywać, i tańczyć, i śpiewać. No sączu tak wiał, że ja wszedłem do klatki i się przeziębiłem. Zobacz, co dla was robimy tańczyć. A mam pytanie. Kto pamięta wróżkę Balię? Witaj, dodzwoniłaś się do wróżki. Jakieś problemy w miłości? Tak. Mąż jest? Jest, ale w domu go cały czas nie ma. On ciągle chodzi do młodej i czekolada, la colada, ta karta mi to mówi. Oj nie! Robi wrażenie? Ładna trawa, naprawdę. Zobacz, coś pięknego. Opcja była jedna tylko narodowy, jakieś tam inne opcje moje strony nie chodziły w grę. No tak naprawdę wiesz, no zaproponowali najlepsze oferta finansowa, więc zdecydowanie ja walczę dla pieniędzy, więc to jest dla mnie najważniejsze. Przede wszystkim bardzo duże wyróżnienie, że mogę być, że chcieli, żebym tutaj był po prostu. Tak, oczywiście jak najbardziej od razu był Adam. Rankingi rankingami, trzeba walczyć z każdym i tyle. Ja mam wszystko do stracenia, mam wszystko do zyskania przede wszystkim, tak? Mocny zawodnik, młody chłopak, mocno bijący. No mega, no kurczę, wiesz, ja biorę każde rękawice, tym bardziej, wiesz, przy wygranej, przy walce, później tak garża idzie, więc to jest to. Te kwestie pasa, no to mocno cię tak irytowały wtedy, czy ty? Tak, zdecydowanie, to bardzo siadło u mnie, dlatego teraz już się niczym nie przejmuję. Już mi wszystko wisi. Do kogo ze świata MMA jesteś podobny fizycznie? Chyba nie ma takiego przystojnego zawodnika jeszcze. Wiesz, wszyscy kurde tu przychodzą już na poważnie, powiedz to. Jakie powiedz to? Dajcie mi być sobą. Słuchaj, ja siedziałem tam, pokaż, widzisz? D15. Siedziałem i tak robiłem tak, wiesz, przy każdym ciosie Mańkowskiego na Mameda robiłem tak, zamiast Mameda, kurde, wiesz o co chodzi. A teraz będę musiał to robić sam tylko w klatce. Patrz, tam Rutek siedzi. Już od razu stąd, wiesz. O przeciwniku może krótko, bo miałeś do wyboru albo walkę o tymczasowy pas, wybrałeś narodowy i Rutka. Dlaczego? No nie wiem, no spójrz tu i spójrz na Rutka. Myślę, że to jest nic nie muszę dodawać, po co? No spójrz to. Ja wychodzę z założenia takiego, że jeśli coś mi jest pisane, to ode mnie nie ucieknie, nic nie stanie na przeszkodzie, żeby mi to zabrać. Więc jeśli chodzi o pas, jeśli on ma być kiedyś mój, to będzie. Nie mam z tym pośpiechu. No a stadion to jest stadion. Stadium, bro. Panowie, zaraz się przerozmawiamy będę, nie? Chcecie, żebyśmy teraz się bili? Nie chcemy, ale nie chcemy, żebyście się zaprzyjaźnili zanadto. Spokojnie, wy się jak coś śmiejemy, więc... Dobrze. Patrzcie na siebie. Dobra, teraz robimy... Nie, jeszcze raz, czekaj. Jeszcze No dobrze, jeszcze raz. Nie uśmiechnąłem się, pizdu. Nie no kurde, jeszcze Dobrze raz. jest. Dobrze, moja broda. Nawet lepiej. A ty takiego liścia. Nie no co ty, weź się uspokój. 100 lat, niech żyje Najważniejsze w takich sytuacjach to pomyśleć życzenie i zdmuchnąć świeczki przygotowane przez pracowników. Nie mamy świec, bo takich pracowników ze świecą szukać. Trochę się wzruszyłem, więc tak na zgięciu robię. Co pan myśli o gali następnej? Mogłaby Pani teraz powtórzyć to, co Pani mówiła o mojej cerze? Że jest idealna. Cera jest idealna. Nie ma co pudrować, nie ma co malować. Ja nie wiem, po co tu jestem w ogóle. Pudruje Pani po prostu, bo Pani zapłacono, ale w ogóle nie musi Pani tego robić. Co najbardziej szczególnego zapamiętałeś w Koloseum 1? Pamiętałem pełny obiekt. W moim przypadku to było bezprecedensowe, debiutanckie, dziewicze uczucie, kiedy siedząc po środku, bo to rzadka przyjemność, akurat ten event daje taką możliwość, że fani dociskają Cię aż do samej areny walki. Czułeś ich wszystkich na plecach i czułeś, że są głodni emocji na początku i że są ukontentowani na końcu. I to jest uczucie, dla którego warto ciężko pracować wiele miesięcy po to, żeby ludziom dać takie show.
Witamy w klubie. Okej, panowie, bo goni nas ten. Tak. Czy już wszystko mamy tutaj? Dobra, chodź. mamy, ale to... Ale róbmy róbmy start stare down to, a najpierw. Face to face ou Face to face. Nie, face to face. Ok. Baty... Tam. Tak? Na razie idziemy, to nie jest pod nagrywki, to nie jest pod nagrywki. Po prostu to, że idziecie obok siebie, to przypadek. Specjalnie nie muszę się jakoś nakręcać na niego. Myślę, że to wszystko, co działo się przed walką, już samo się nakręciło. Jak szliśmy obok siebie, to bardziej myślałem o komizmie tej sytuacji. Co w jego oczach widziałem? Gotowość. Już jesteśmy na takim poziomie, że ciężko będzie zobaczyć jakiś strach czy cokolwiek. Raczej każdy zawodnik tu jest nie bez przyczyny i chce tu być, więc myślę, że w jego oczach była gotowość i myślę, że to samo mógł widzieć w moich i jazda. Bah, c'est une bonne émotion, une détermination. Ça donne envie de tout pour le combat. Donc, Nie wiem, o co chodzi. Nie, bo było złe słowa. Co powiedział, że tak wie? Wszystko. qu'est-ce que j'ai ressenti? J'ai ressenti une détermination. Jak wchodziłam do stadionu, to miałam bardzo pozytywną energię. Dodawało mi jeszcze determinację, żeby robić dobry show 3 czerwca. Jestem bardzo zdeterminowany, patrzyłam na niego prosto w oczy i pokazywałam mu, że jestem gotowy, żeby wygrać z nim. To, że jestem w comedy evencie, to, że jestem po półdzieli, no bardzo dużo to dla mnie znaczy, aż brakuje słów, żeby to określić. I wręcz właśnie się cieszę, że nie jestem w main evencie. Nie wiem, czy moje nazwisko jakby udźwignęłoby ten ciężar, jeśli chodzi o zainteresowanie kibiców. No i też obawa, że gdyby na przykład miałbym ten main event, no to niektórzy ludzie mogliby wyjść z stadionu, więc myślę, że te miejsce na karcie jest idealne. Bardzo się cieszę z tego powodu. Mnie traktują wśród legend KSW, mimo że mam 25 lat, to bardzo się cieszę, że jestem tak szanowany. Nie, to będzie takie też może. Tak, rzeczywiście w internecie wydawał się taki bardziej do przodu, tutaj na żywo był normalny, nie zadał mi pytania, czy się boję, tylko normalnie się zachowywał. Zachowywał się tak jak ja, tylko ja nie zachowywałem się w internecie zbyt prowokacyjnie. To jest może takie odmienne, ale no nic, no, taka jest rzeczywistość. W internecie jest inaczej, na żywo jest inaczej. Rozmawiałem z Marianem, powiedział, że Saladin tak w internecie, że tak powiem, bardziej kozaczył, a teraz jak na żywo się zobaczyli, to już był spokojny. Jak by się do tego odniósł? Bah, je vois pas quel trash talk j'ai fait, mais. Nie, jeśli chcę, żeby się bić teraz, to możemy się bić teraz. To jest wyróżnienie! To jest wyróżnienie! I tak, i Adam wtedy. To jest dla mnie wyróżnienie. Nie, musisz że... To jest dla mnie wyróżnienie. Ty widzisz, faktora się kurde. Walka na PG Narodowy. Wyróżnienie, bardzo duże wyróżnienie dla mnie. To wszystko. To jest dla mnie wyróżnienie. Prawda, Adam? Właśnie o to chodzi, to trzeba tak. To jest dla mnie wyróżnienie, byczku. To jest dla mnie wyróżnienie. Chyba tak. Widzisz? Moje szkoła. Ale on już skana tam jak kozaciu, nie? Szkoda, że nikt nie notał. Trzeba tak. Jest nagrane. Jest nagrane, a teraz kiedy przyjdzie, to jest dla mnie wyróżnienie. Ale mocne te piątki. Gramy panowie, dawaj! Bo my to zrobimy na kilka ujęć, spokojnie. Ty się bawisz piłą. Lewandowski! Stanowski! Lewandowski! Z tego podbicia, a i tak do gry. O, to było git. Były nogi? Tak, tak. Dobra, to teraz główka. To teraz ja niby tak będę. Główka! Lewandowski! Lewandowski! Główka! Ładnie wyzerowane wszystkie pozycje, jest ok. Tak, to tak celowo było, wiesz, takie zajmijcie ich, że niby tam, wiesz, coś się będzie działo. Alright, dziękuję bardzo. Dzięki. Już mam swoje lata tak samo, także nie ma na co czekać. Ostatnie 2, może maks 3 lata czegokolwiek co można porobić.
powalczyć. Musiała być szybka decyzja, szybkie rozmowy, no i jestem tutaj. Były jakieś tam propozycje, ale wiadomo, że KSW to jednak to jest marka, przede wszystkim sportowcy. Nawet się nie zastanawiałem, tylko rozmawiałem z KSW. Narodowy, no to sama nazwa mówi, no to coś pięknego, każdy o tym marzy. Także jak najbardziej piękny debiut. Będzie niewygodnym przeciwnikiem, na pewno bardzo silny, ale wiem też jakie ma słabe strony, o których nie chcę mówić. Po prostu będę to chciał pokazać 3 czerwca. Sama walka w Gleby z tym, to jest dla mnie jakaś masakra, nie? Chłopie, no jako MMA to mało to ciekawe. Jak mało ciekawe, przecież chłopie debiutanci Dla mnie to jest zajebiste. Dla mnie to jest petarda. Stójkowo, spoko, wiadomo. Ja powiedziałem, że zarąbista walka. Nie no, oczywiście sugerowałem mu to, tak, mówię, dawaj Krzychu do MMA, masz, ja mówię, ja z nim jedną awanturę razem stoczyliśmy i wiem, co on potrafi, kawał skurczybyka, także cieszę się, trenujemy razem na sali. Dawno nie pamiętam, żebym robił z kimś 12 rund, a robiliśmy 12 rund, wiesz, techniki, ale takiej sparingowej, przyszedłem zajechany wczoraj do domu, on tak samo. On tu jeszcze musiał przyjść na kręcenie, a ja już poszedłem spać, także no cieszę się. Jesteś wesoły. No, dawaj tą wesołość, hej! Kinga by się przydała, co? Śmiać się miałeś! O, widzisz, teraz się śmiejesz. Związałem się z grupą MTS, która bardzo mi pomaga. No i po rozmowach z właścicielami KSW byli chętni, żeby mnie zakontraktować. Choć były przeszkody, to zwalczyliśmy je i daliśmy radę. Jestem dzisiaj w KSW, jestem szczęśliwy. Zrobię wszystko, żeby dawać tutaj emocje. Jak skończyłem z boksem, gdy miałem 19 lat, poszedłem sobie na treningi MMA. Tam trenowałem pół roku. Szło mi tak dobrze, że po 3 czy 4 miesiącach chcieli zabrać mnie na zawody, ale wtedy miałem taki okres w życiu, że rodziło mi się dziecko i trenowałem tylko dla siebie, bo czekałem w domu, aż żona zadzwoni, że rodzi i żebym był po prostu w Toruniu i chciałem być jak najbliżej swojego domu, tak? Idąc teraz na trening na początku roku, bo wiedziałem, że będę walczył w MMA, po 2 miesiącach chłopaki mówią, że potrafię tyle, co zawodnicy MMA potrafią, przynajmniej trenując około 2 lat, także jest fajnie. Były takie chwile, że dawałem siebie 100%, przegrałem walkę, słusznie czy niesłusznie, myślę, że niesłusznie i skończyłem z boksem i 8 lat nic nie robiłem, trenowałem siłownię i oglądałem z kanapy, jak inni się biją, zawodnicy, których pokonywałem. Wróciłem, stworzyli Federację Walk na Gołe Pięści. Ja nigdy nie miałem do czynienia z walkami takimi na ulicy. Jestem domownikiem i cenię sobie rodzinę i nie chcę im jakichś kłopotów dawać. Także ja nie jestem żadnym chuliganem ani kibicem, też chcę to podkreślić. Jestem sportowcem z krwi i kości. Wróciłem sobie, chciałem zobaczyć, jak to będzie na tych walkach na gołe pięści i mi się udało tam. Udało mi się zaistnieć. Nie wiedziałem, że aż tak to dobrze pójdzie, ale coś czułem, bo jak to mówią, genów się nie oszuka. To, co było kiedyś, że był mistrzem świata, mega szacunek, wszystko, cieszę się z tego. To jest dla mnie mega trampolina, ja nie mam nic do stracenia, mam dużo do zyskania. Jestem młodym, głodnym wilkiem zwycięstw, a on jest już po karierze bokserskiej. Dużo tych walk stoczył, dużo ciężkich knockoutów było. Idę po zwycięstwo i nie mrugnę nawet, żeby się przestraszyć czy coś, wiadomo, szacunek. No ale idę po zwycięstwo. Oglądajcie moją walkę na ksw.tv.com. Więc oglądajcie moją walkę na ksw.tv.com. Nie mów tego kropka w ogóle. Moją walkę na ksw.tv.com. KSW? Nie. Ej, niesamowite to jest. Oglądajcie moją walkę z Mariuszem Płodzianowskim na ksw.tv.com. No pięknie! Ja się strasznie śmieję, jak na przykład w windzie ktoś jedzie, mnie oznacza you going down, nie? Nie, marykotne! Idziemy? Jak się masz, Mariusz? Żyje się pomału, no co tam może być? Żyjesz, pracujesz. Nie ma co narzekać. No, tak musi być, to jest podstawowe rzeczy, nie? Fajnie, co? No i media rozpatruję pytanie twoim dwojkiem, co jest jakby must have, a co... Robimy sobie takie klasyczne zdjęcie, taki stare down dwóch zawodników twarzą w twarz i nagramy sobie też takie krótkie wideo, jak po prostu schodzicie do siebie, po prostu staniecie w tych Dobra, pozycjach. na razie to Najpierw tak, samo robimy zdjęcie. to. Najpierw samo Dobra, zdjęcie. na tym tu robimy, potem piętro wyżej robimy to Tak, samo. to samo dokładnie. I trzecie? I trzecie zrobimy sobie wideo. Powiedz mi, Krzyszku, jest ok? Będzie? Minimalnie bliżej siebie. Już? Poczekaj, czekaj, sekundkę. Fajnie, super, pięknie. Montaż.
Bardzo dobrze. Będzie? Idealnie, o to chodzi. Jeszcze się już starzeje? No, ty jesteś który rocznik? Bo ja jestem 8-1. 47 idzie. 46 skończyłem już. No, to bym chciał być w takim stanie jak ty. Starzeje się pan. Się starzeje. To Wiesz co, ale nie, wiesz co mnie najgorsze denerwuje? Nie mam kontuzji, nie mam nic mnie nie boli, a nie mogę trenować tak jakbym chciał. Już dziś zapraszam 3 czerwca na Stadion Narodowy. Legię, Koloseum 2, bo na Trójce chyba już nie zagoszczę. Oj, będzie się działo. Artur, trenuj ciężko. Wiesz, że ja trenuję ciężko. Łatwo nie będzie. Anio skóry nie sprzeda. Z kim z karty Koloseum mógłbyś stoczyć wymarzoną walkę? No, nie chciałbym do tego wracać ani zaklinać, ale chyba większość wie, z kim mógłbym się zmierzyć jeszcze raz na Narodowym. Wspomnienie z KSW 39, no to na pewno żal i smutek, że nie mogłem wystąpić na takim wielkim wydarzeniu, które było na cały świat tak mocno komentowane i tak popularne, a mnie zabrakło, mimo to, że jestem prekursorem tego sportu. Myślę, że jest tyle wyjątkowych pojedynków na Narodowym, że ciężko będzie skoncentrować się tylko na swoim pojedynku i na swoim przeciwniku i gdzieś tam co chwilę będę się skradał do telewizora, żeby poglądać też inne walki, bo naprawdę cały fight card jest imponujący i wzbudza we mnie wiele emocji. Wszyscy się budzą zawsze na sam koniec, nie? Wszyscy się budzą na sam koniec, a jak już jest połowa sprzedana. Tak mi się wydaje, że w maju będzie tak właśnie, że będzie troszkę klapnięcie ze sprzedażą. Później już przed samym czerwcem. Przed całą galą. Tak. Pół kroczku od siebie odsuńcie się, ale tak nie, trochę za dużo, troszkę bliżej. Ręce, tak, ręce, jak te ręce. Tak. Jakbym przyjął pozycję od razu, wiesz. Michał, bluzę daj na to trochę. Dawajcie Artura. W sensie obciągnij? Obciągnij. Już wyczerpaliśmy groźność na dzisiaj. Tak. Halo. Poziom groźności już jest na zero, nie? Nie, dobra, super. Jest, Dziękujemy mamy to. bardzo. Dzięki. Wracamy do ciepłego. Rozumieć, że taka atmosfera jest fajna, zajebiście. Spodziewamy się rekordowej ilości kibiców. Oczywiście Stadion Narodowy będzie zapełniony i nasze sektory również. Bilety rozchodzą się jak świeże bułeczki, także na pewno będzie głośno, na pewno będzie super atmosfera. Także wielkie przeżycie dla mnie to będzie, ale myślę, że dla wszystkich też uczestników tego wydarzenia. Także musicie tam być. Stadion Narodowy, legendarne miejsce. Michał Materla, legendarny zawodnik. I ja mam nadzieję, że ta walka również będzie legendarna i na najwyższym poziomie. Stanowski! Stanowski! Nie ma go. Wracam. Chodź w tego Bogdana. Miednicę pod siebie trochę, o tak. Ręce, łokcie, czy wróć. Jakie mogą być inne? No mam się uśmiechać? Nie, zawsze sobie o czymś pomyślisz, pomyśl sobie o czymś... Lepiej nie, bo mi coś jeszcze innego się zmieni. Aż tak grubo nie musisz myśleć. Myślę, że walka każdej osoby, która tak jak ja prowadzi swoje życie poprzez ulice, trybuny, na salę i później na walki na wielkich galach. No to myślę, że gala na największym stadionie piłkarskim w kraju, który nazwany jest Narodowym Stadionem, to jest coś największego, no i ja tego doświadczę. Przyznam mi skromnie, że ciężko na to się pracowało. No nawet nie marzyłem o tym, było zawsze to dla mnie prawie że nierealne. No ale jak tylko pojawiło się światełka w tunelu, że taka gala się odbędzie, zrobiłem wszystko przez ten rok, odkąd mniej więcej wiem o tej gali i chyba ciężko ten okres przepracowałem. Jestem niesamowicie z siebie dumny, że do tego momentu doszedłem. No, znaczy to dla mnie bardzo dużo, myślę, że to będzie moja najważniejsza, największa walka w karierze. Bogdan Stojka będzie moim rywalem, jest to znakomity kickboxer światowej klasy. Naprawdę toczył pojedynki w największych organizacjach na świecie, z największymi nazwiskami. Między innymi z Izraelem Adesanią. Z walki w kickboxingu z Bogdanem bym był bardzo zadowolony, bym był bardzo zmotywowany do takiej walki. Tutaj jest MMA, będę mógł fanom pokazać, czego nauczyłem się przez ostatni rok, jeśli chodzi o inne płaszczyzny niż stójka. Do tego będę mógł kolejnemu zawodnikowi gdzieś z czołówki światowej pokazać tak naprawdę, co znaczy nasza warszawska siła. No i współczuję mu trochę. I'm feeling excited to fight here in the stadium. I don't know how the feeling is inside when it's full of people, but for sure it will be war. It's a new challenge for me, and
I like to be a part of this event. I fight just in stand-up, but I'll be the best in the 3 of June. Pierwsze wrażenie, kiedy tu wszedłem, że bardzo ładna trawka. Chciałbym mieć taką na ogródku. Drugie wrażenie, przeogromny obiekt, naprawdę, kiedy jest tu pusto i taka cisza jak dzisiaj, to wygląda to jeszcze bardziej potężnie. Trzecie wrażenie, ze względu, nie wiem czy widzicie za mną, ta trawa jest nagrzewana, naświetlania. Pomyślałem, że to może jakaś plantacja marihuany. Czy długo trwały negocjacje z KSW? Wystarczająco długo, żeby efekt był dobry. Niecałe 2 miesiące chyba. Walka na Narodowym była w negocjacjach w sumie rzucona w propozycji KSW od samego początku na przedłużenie kontraktu, także to była propozycja od startu. Myślę, że te negocjacje nie trwały tyle, bo były jakieś duże nieścisłości, zawirowania i tak dalej, tylko po prostu z racji tego, że Wojek ma dużo innej pracy, no i nie było to, że tak powiem, systematyczne, tylko po prostu odbijanie maili, czy dzwonienie, kontaktowanie się od czasu do czasu, kiedy miał więcej czasu Wojek. Tak naprawdę przeciwnik ten wpadł w sumie na ostatniej prostej i negocjacji kontraktu i tej walki, bo początkowo miał być inny. Jak się leciało samolotem? Ze Szczecina do Warszawy chyba nie leciałeś jeszcze? Nigdy w Warszawie. A, no to jest, to widzisz, to idealnie. Wiesz, teraz wszyscy w Warszawie youtuberzy, wiesz. No. To mówię, chcę. No to fajnie, bo dzisiaj macie cały dzień, bo to ogarniecie, wiesz, 2 godziny i macie cały dzień wolny, co nie? A on na Majorkę, mówię, lecimy do Hiszpanii, bo mówię, ściemniałem go, że do Włoch lecimy. Mówi, nie chcę, wolę do Warszawy. Masz właśnie sektor niedaleko. A, no to pięknie mamy. Po prawej stronie jest chyba. D9 chyba mamy, coś takiego, czy D8, fajne. Ale sztos. Do kogo ze świata MMA jesteś podobny fizycznie? Myślę, że nawet nie fizycznie, nawet z twarzy generalnie, to do Bartka Gładkowicza, bo nas często mylą. Raz nawet oszukaliśmy na walce z Cezarem Kęsikiem i po pierwszej rundzie się zmęczyłem i Bartek wszedł. Który to który? Bartek? Jak widać nie było ciężko na walce, bo ani draski. No to ja Bartek, jestem trochę opóźniony. Ja pitole. Autobus Łódź, jesteśmy najlepsi. O, jak wygrałeś. O ja. Gratuluję. O ja pitole, było blisko. Teraz muszę schudnąć. O ja. Najlepsze Żartowałem, to ja, Paweł. Dobra, co robimy, panowie? Bijemy się. Nie no. Ale Przemocy ja nie lubię. Łapki, zobaczymy, czy taki szybki Szybki jestem. Szybki jestem. Można oszukiwać? Ty, nie wiem, że taki dobry jestem. Albo mi... A jedną ręką mnie chciał zaskoczyć, pan. Daj mi przed walką, żeby myślał... Dawaj teraz ja. Ale to dwoma, dajcie. Było i to dwoma, ja robię jedną. O, było. 4-3. Czyli 3 bomby przyjmiesz, a 4 unikniesz, proste. Walka o pas mistrzowski Federacji KSW jest to coś wspaniałego. Jeszcze zawalczyć na Stadionie Narodowym, więc to będzie coś legendarnego dla mnie. Nie trzeba tego wycinać. To jest jakby uwiecznienie mojej całej historii MMA i moich wszystkich walk, więc już nie mogę doczekać 3 czerwca, żeby zobaczyć tą publiczność i wygrać pas właśnie tutaj i mieć pasek jak Adrian Bartosiński. Adrian Bartosiński uważa teraz, że jest najlepszym zawodnikiem Oktopus Łódź, bo zdobył szybciej pas ode mnie. Niestety na ten moment, muszę to potwierdzić, dokonał więcej niż ja, ale to się niedługo zmieni. Już od 3 czerwca znowu wrócę na odpowiednie tory. Dawaj go, k***a, Plastinia. A nie, sorry, żartowałem, Plastinia, przecież wiesz jak jest, kolego. Nie, ty co się cieszysz? Znacie tego Bambika? On nie ma fałdolców. A ty masz małego. A ty masz małego. Dobrze? Masz dzieci XXI wieku. Ja pierdzielę. Ale jaja. I wejście w nogi. Znacie to? Polish gangsta motherfucker right here. Tak, codziennie to mówię. Ty już weź lepiej z tym codziennie nie mów, bo ostatnio to przegiąłeś, co powiedziałeś. Co to fałdolce, w jakiej grze? Fortnite. Aha. Trochę wygłupię. Potrzebuję. Siema Bambi. Dobra, a teraz chociaż takie mniej agresywne, przytulane. Nie, agresywną nas nie ma. O,
jestem pierwszy raz teraz na Narodowym, drugi raz będę podczas swojej walki. Każda walka dla mnie znaczy bardzo dużo. Teraz jest walka o pas, walka przy tak wielkiej, szerokiej publiczności, 55-tysięcznej. Nie wiem co tu dużo powiedzieć, jestem tak podjarany, że naprawdę to jest dla mnie wielki zaszczyt i cieszę się, że jestem w tym miejscu, że swoją determinacją, ciężką pracą doszedłem do tego miejsca. Czekajcie tylko na 3 czerwca, ja wchodzę i tą walkę zapamiętacie na pewno na długo. Każdy człowiek pracuje tak dla swojej rodziny, dla dzieci, ja tak samo, z tym, że wiadomo, no, ja się biję, więc można powiedzieć, że biję się dla dzieci, tak, o lepsze jutro i tak to wygląda w moim życiu. Uważam, że właśnie jesteśmy w super generalnie drodze, ja z Tomkiem Romanowskim, ponieważ on też słabo zaczynał, miał rekord chyba 4-7, ja po UFC byłem bardzo skreślany, później jeszcze na Fenie jak przegrałem, no to było mówione, chyba tam nawet na MMA Rocksach było z 300 komentarzy, że Pawlak jest zerem, już Pawlak nic nie osiągnie, już się skończył i tak dalej, ale ja powolutku swoją drogą, w swoich założeniach szedłem cały czas do przodu. Tak samo Tomek znalazł jakby taką inspirację w swoim życiu i pokazał charakter i jest w tym miejscu co jest, ja tak samo, więc jest to coś pięknego, że możemy zawalczyć tutaj na Stadionie Narodowym o pas mistrzowski, tym bardziej, że mieliśmy walczyć 2 razy już tak naprawdę, chyba około 3 lat temu, przed programem to było. Wtedy ta walka nawet nie miałaby większego znaczenia, tak, zawalczylibyśmy na mniejszej gali, to nawet nie miała być walka wieczoru, tylko jakaś tam, nie wiem, 3. czy 4. od końca, a teraz bijemy się generalnie na Stadionie Narodowym przy 10 000 osób i o pas mistrzowski najlepszej federacji w Europie, więc myślę, że już jesteśmy wygranymi w tym wszystkim i pokazaliśmy wszystkim, że jeśli się chce, to można wszystko osiągnąć, nie? Nigdy nie byłem na Narodowym, oprócz jednego razu w tamtym roku byłem na koncercie. No i było to coś takiego magicznego, bo nigdy nie byłem na takim wielkim obiekcie, bardzo ładnie to wyglądało, fajnie. I się śmieję, bo za każdym razem jak ktoś mówi gdzieś tam o wizualizacjach czy porównaniu, ja mam tylko jedno wydarzenie do porównania, no ale jakby budzi fajne, pozytywne emocje i dzisiaj mam drugi raz okazję być tutaj. Jest fajnie, cudownie i będzie fajnie się tu bić. Będzie trochę inne odczucie, ale na pewno też będzie to piękny wieczór. Eu acho que foi uma luta muito dura, foi uma luta muito forte. To była bardzo, bardzo twarda i trudna walka. Patryk Surdyn miał w niej dużo różnych okazji, z których korzystał. Ja w pewnym momencie oberwałem, więc troszeczkę byłem zamroczony, co też jakby zagrało na jego korzyść. Jedyna okazja, która się nadarzyła do tego, żebym ja wygrał walkę, to była ta okazja, z której skorzystałem. Było to coś wspaniałego, poczułem się jak człowiek, który przede wszystkim skorzystał z okazji w momencie, kiedy ona się nadarzyła. Byłem przed chwilą dopiero jakby w klatce, natomiast tuż od razu się pojawiła okazja na to, żeby walczyć o pas, co zawsze było moim marzeniem, więc no poczułem się po prostu jak miał skrzydła. Z nim pogadać najpierw, albo po wywiadzie lepiej, nie wiem. Ja to zrobię go bardzo szybko. Stając się mistrzem KSW, no wiesz, że po prostu bijesz się z najlepszymi. Nieważne, czy ci ktoś wypadnie, czy nie wypadnie, po prostu musisz być gotowy na każdego. No a dowiedziałem się, oglądając sobie galę w Naumku o 23 telefon. No i sytuacja taka, że właśnie po tej walce Martinsa dowiedziałem się, że będzie on moim rywalem. No reakcja po prostu takie zmartwienie, co dalej z walką, ale jak się dowiedziałem, że jest od razu rywal, no to jest pięknie, mamy walkę, widzimy się tutaj na stadionie już 3 czerwca. Nic dodać, nic ująć, będę przygotowany na każdego rywala. Ani nie krytykuję, ani nie oceniam w żaden sposób, jakby po prostu to wyglądało w ten sposób, że była dominacja dwurundowa. W 3. rundzie dał się Patryk złapać na kolano, na które już wcześniej polował Warrelson, no ale jakby popełnił ten błąd już któryś raz z kolei, no i za 3. razem po prostu ten błąd już był na tyle niewybaczalny i na tyle dobrze wykorzystany timingowo, że skończyło się to knockoutem, a bardzo szkoda, bo lubię Patryka i no zasłużył na tą wygraną, gdyby nie te błędy, no to najprawdopodobniej być może spotkałbym się z nim. W Brazylii znano, że bardzo, bardzo śmieszne było to, w jaki sposób Artur Szpilka wołał tego Mariusza i bardzo to nam przypadło do gustu, więc no szybciutko ten filmik się zwiralizował w Brazylii i do tego stopnia, że nawet usiłujemy to wymówić w taki sam sposób jak Polacy. Mariusz! Mariusz!